Nyenyekeza hangi sita msoze vitu vyona mhangi wigone se na Yesu Kristo mwana mweka mkama wetu akava munda wa manga moimikirire yazaba Bikira Maria yabone n'akabibi ya Ponsiyo Pilato yabambwa msalaba yafa yazikwa yasemuka kuzimu aikao chafusatu yombuku mbafu na tembo mwiguru ikalia mbio bahangi sita msoze vitu vyona nuwarigio kuchia msongo abomena bafire ninyikiriza moimikirire Ekereziya Katolika ikirie kwetana mkwaba ikirire kiganyiro kiebi byokumbuka kumbili obwomezi butawaho amina isita mwigiri bali alitino bukama bwabwije byogonza kwa munsi nko kubikorwa mwiguru otewe kabete bya mbikiro tuganyire byaitu nkido kutuganya batwara kubi otataka twohebwa beto juna mbubi amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana wenda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kwa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana wenda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kwa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubuno na mkasumka kwa kwetu amina ekitensa kavali sita na almwana na almoimikirire Ngotu kavakiria naira na tubuno na butosa ebro nebero amina Itukore cyo kubanza byokusemerera malaika Gabriel mwikiriya akagambira ati Maria ulizara mwana ruhanga sabe neema yo kwechuleza isita mwigiri bali alitima bukama bwabwije byogonza kora munsi nko kubukoro mwiguru otebe kabete bya bulikiro tuganyire byaitu nkido kutuganya batwara kubyo tatoreka twohebwa beto juno mbubi amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango sabita basise na tubono na mkasumko kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango sabita basise na tubono na mkasumko kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina Mirembe Maria jwire nemo mkamane wake mgesa mbakazibona na Yezu mwana nda yake mgesa Maria mikenye na ruhango tsabita basise na tubono na mkasumka kufa kwetu amina ekitensa kavali sita na almwana na almoimikirire Ngo tukavakiria neira na tubono no butosa ebro nebero amina
Yezu waitu otuganyire byaitu tujuna mura utarara kandi otaramuige mutima yona muno munegere kwetaga kimwe embabazi zawe. Ekikorwa ekya kabiri Bikira Mariya akabunga Elizabeth mwene wabo tusabe enema yo kugonzangana. Isiitwe ali mwiguru ibali aritiine obukama bwabwije ebyogonza kukora omunsi nk'oku bukora omwiguru. Otebe kabete bya buli kiro tuganyire ebyaitu nk'ekyo tuganya abatwara kubi otateeka tukohebwa baitu juna mbubi. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Ekitiinisa kibaale isiitwe n'ali Mwana n'ali Mwoyo ikiriire nk'oku tukabakirya neira nati bunu n'obutoosa ebiro n'ebiro. Amina. Yezu waitu otuganyire ebyaitu otujune omuro kutarara kandi otaramuige emitima yona muno munegere kwetagara kimwe embabazi zawe. Ekikorwa kya kasatu Bikira Mariya akazaara Yezu Kristo mu Betelehemu omu kiigi ky'ente tusabe enema y'okuguma omu maseege. Isiitwe ali mwiguru ibali aritiine obukama bwabwije ebyogonza bukora omunsi nk'oku bukora omwiguru. Otebe kabete bya buli kiro tuganyire ebyaitu nk'itwe okutuganya abatwara kubi otatureka tukohebwa baitu tujune ombubi. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa. Maria mikinyi na Ruhango tusabiite abasiisi nati bunu na mukasumuka okufa kwaitu. Amina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaiba omugisa mbakazi boona na Yezu omwana w'enda yakaiba omugisa.
Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Ekitensa kibalisite na mwana na mwami ikirire nko tukabakiriya neira nati buno nobutosa ebiro nebiro. Amina. Yesu waitu otuganyire ebyaitu tujuna muro kutarara kandi otwara mwige emitima yona muno munegere kwetagara kimwe embabazi zawe. Ekikorwa ekyakana Bikira Maria akatwara Yesu Kristo mu ekereziya kumuhangara ruhanga nawe nkakwesemeza sabe neema yokuhura bakuru baitu isitu ali mwiguru ibaya litinwa bukama bwabwije byogonza bukorwa munsi nk'uko bukorwa mwiguru. Otwebe kabete bya buli kiro otuganyire ebyaitu nkaito tuganya bitwara kubi otatweka tukohebwa baitu juna mbubi. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Mirembe Maria ijwire neema Mukama newakaiwa mgesa mbakazibona na Yesu mwana ndayakaiwa mgesa. Maria mikinyi na ruhango sabita basisi nati buno namkasi mkokufa kwetu. Amina. Ekitensa kibalisite na mwana na mwami ikirire nko tukabakiriya neira nati buno nobutosa ebiro nebiro. Amina. Yesu waitu otuganyire ebyaitu tujuna muro kutarara kandi otwara mwige emitima yona muno munegere kwetaga kimwe embabazi zawe.
Ekikoro ekyakataano Bikira Mariya akazuura Yesu Kristo mu Ekereziya akaba nayegesa abakuru b'ediini. Tusabe eneema ekugumya bataahi baitu omu diini. Isiita mu iguru ibali ritiine obukama bwabo bwije byogonza bikorwa mu nsi nk'oku bikorwa mu iguru. Otuterwe kabyaitu ebya buli kiro tuganyire ebyaitu nkaita kutuganya batukora kubyo tatureka tukohebwa baitu tugine ombubi. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Mirembe Maria ejwire neema Mukama newe akaheebwa omugisa mu bakazi boona na Yezu omwana w'enda yawe akaheebwa omugisa. Maria omikire nyina Ruhanga otusabiite abasiisi nate bunu n'omukasumuka okufa kwaitu. Amiina. Ekitensa kibaale isiita na mwana na mwoyo mikiriire nk'oku kikaba kiriira naira nate bunu n'obutoosa ebiro n'ebiro. Amiina. Ai Yezu waitu otuganyire ebyaitu otugine omuro kutaraara kandi otware mu mitima yoona muno muno egi erikwetaagira kimwe embabazi zaawe.